Юрӑ ян та ян юхнӑ самантра чӗре те юрлать, чун та савӑнать. Ҫапах ӑна итлекен е куракан умне кӑлариччен самай тӑрӑшма тивет. Арно Бабаджанян композитор вара ку енӗпе чӑн-чӑн ӑста пулнӑ. Ахальтен мар вӑл хӑйланӑ юрӑ-кӗвӗ вун-вун ҫул иртсен те хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть, артистсене илӗртет, халӑха чунпа канма пулӑшать. Кӑна «Юрату ӗмӗрӗ» ятпа йӗркеленӗ концерт тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗ. Арно Бабаджанян ятне ӗмӗр-ӗмӗр халӑх асӗнче хӑварас тӗлӗшпе пӗтӗм тӗнче шайӗнче ятарлӑ фонд та пуҫарнӑ. Шӑпах унӑн хастарӗсем Чӑваш Енри искусство деятелӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени чаплӑ концерт йӗркелеме май панӑ. Уяв каҫӗнче паллӑ композиторӑн чи лайӑх хайлавӗсене Наталья Яклашкина дирижер ертсе пынипе Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин оркестрӗ тата юрӑҫсем куракансене тыткӑнлама, хӑшӗ-пӗрне шухӑшпа ҫамрӑклӑха илсе ҫитерме пултарчӗҫ. Сире кӑмӑла кайрӗ. Сире, сире, сире. Пӗтӗм чунтан-чӗререн мӗнле шалтан хумхантарса тӑрать. Концерт пире питӗ килӗшрӗ. Питӗ хитре юрлаҫҫӗ. Оркестр питӗ илемлӗ паян хӑйне кӑтартрӗ. Пысӑк тав артистсене тата Шупашкартан мар, ытти хуласенчен килнӗ артистсене пысӑк тав. Питӗ килӗшрӗ. Пурне те кӑсӑклантаракан самант Арнон Бабаджанян кӗввипе Светлана Асамат Чӑваш Ене халалласа ҫырнӑ сӑвӑпа хайланӑ юрӑ премьери пулчӗ. Мана кӗввине ярса пачӗ телефонпа. Вара эпӗ ӗнтӗ ҫавна ҫав кӗввине ӗнтӗ ну баянпа каласа мӗн туса ҫав ритмне туйса илсе ҫырса патӑм. Тӑватӑ куплет тата пӗр припев. Вот ҫавӑнпа пуҫланӑ ман чун пӑлханма, пӑлханма, пӑлханма. Ҫак таранччен пӑлханса ларатӑп халӗ. Питӗ итлес килет. Кӗтнӗ юрӑ Светлана Асамата ҫеҫ мар, залра ларакансене те ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм хавхалану парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин.